Hola amigos, bienvenidos a mi canal de YouTube. Mi nombre es Ricardo. Esta es la parte 2 del video que tengo destinado para el helicóptero de la marca MJX modelo F-45. Ya vimos un video de él, cómo se programa el control, cómo vuela. Y ahora vamos a ver algunos cambios o upgrades que les quiero hacer. Para esto les quiero mostrar estas partes de la marca Sky, que son unos radiadores de calor para el motor principal y un radiador de calor para el motor de cola. Son heat sinks. Ahí en el video aparecen los números de partes de cada una de ellas, por si quieren hacer esta modificación a su helicóptero. Y dos baterías de lipo de 7.4 volts, 1800 miliamperes, más livianas que la batería original que trae, que es de 1500, más pesada, menos carga, menos potencia. Básicamente se trata de cada uno de estos radiadores de calor, instalarlos alrededor del motor para que el calor que genera el motor lo disipe con mayor facilidad con este disipador de calor o radiador de calor. Uno para este y este chiquito que está aquí para el rotor de cola. Para el rotor de cola se tendrá que cortar este plástico que está aquí, negro, para que pueda entrar fácilmente y abrace el motor, el radiador de calor. Vamos a hacerlo y vamos a ver al final cómo queda.